Hello, nabonun, Paul Kuki Vlog channel a kahin lemkit in, tuni hi Meitei a translate bol doh kit diu hin tin na. Tulai hi ga pat masangin tulai hi YouTube se jong hi tamtah pi um tan, YouTuber len tah tah jong a YouTube mu se tam tan cho hi del tijat um ta hin, video hong hi, mi video dop sa sa hong hi, le upload thei lou ahi in na. Hijeh chun YouTube bol ho ching thei u tin, hung kiphan ta ti ti ho ching thei u tin. Kei a hong hi sei thei hi pon, hijeh chun video hong hi, tua kei le doh hong hi, ka koi ngam ji pon na. Hijeh chu kei long khan koi hong khan koi mai thei, khan hong khan koi lou mai thei ni. Sang tah tah ho vang khan koi ta lou ding ahi chu. Jo ten le YouTube boi sanga chu chi a khan sei masa hin. Tunia in le doh diu hi le, Ranjita Gonmei, All Manipur Kabui Mother Association thuseina, chunu thuseina pen hi tuni hi in le doh khom diu hin tin, ipi hi le, video hi chomcha khat hi in hijeh chun in sei sao lou diu hin tin ipi hi le, video hi na veu tivin i vet chai tin na lai a, Ranjita Gonmei thusei pen hi in kihoulim khom diu ho. Ipi hi le video hi na ve tau te o guys. ꯐꯣꯔꯦꯅꯔꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯣꯏꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯁꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕ, ꯑꯃ ꯇꯧꯕ, ꯃꯁꯤ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯂꯝꯕꯤ, ꯖꯔꯃꯟ ꯔꯣꯗꯀ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ, ꯇꯥꯏꯒꯔ ꯔꯣꯗꯀ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ, ꯃꯈꯜ ꯃꯌꯥ, ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯥ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯇꯧꯈꯠꯂꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯪꯂꯥꯒꯤ ꯃꯦꯟ ꯒꯦꯠꯁꯦ ꯀꯨꯀꯤ ꯏꯝꯄꯤ ꯒꯦꯠꯀ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ, ꯃꯁꯤ ꯐꯥꯒꯤ ꯐꯥꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯣꯜꯂꯛꯄꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯦꯡꯅꯗꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ, ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯟꯗꯤꯖꯤꯅꯁ ꯄꯤꯄꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯣꯛ ꯆꯨꯡꯁꯤꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯟꯍꯧꯗꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯅꯥꯒꯥꯒ ꯀꯨꯀꯤ ꯀꯟꯐ꯭ꯂꯤꯛꯁꯤꯗ ꯕꯤꯒ ꯕ꯭ꯔꯗꯔꯁ ꯃꯩꯇꯩ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯊꯍꯧꯗꯕꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯊꯣꯛꯇꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯟꯗꯤꯖꯤꯅꯁ ꯄꯤꯄꯜ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯟꯅꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ 28ꯁꯨꯕ ꯑꯃꯨꯀꯣꯟꯅ ꯁꯤꯟꯖꯕ ꯏꯟꯇꯤꯒ꯭ꯔꯤꯇꯤ ꯗꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯎꯖꯦꯟꯖꯔꯤ꯫ Laiya, Ranjita Gonmei thusei hi hitabang hi na. Foreigner mihon chunu gamlei hi ei thunei khum diu ahitai. Hiche kom kah lah hin lampi asem uvin, anop aning uvin, German Road, Tiger Road le adang dang in aphal lou abol uve. Social media in Kangla Gate jong Kuki Inpi in asei uvin, hiche bou hilou in adang dang jong hiti hin abol jing uve. Indigenous people mipi hon ilunggel mun khat in sungkhom utin, chunu gamlei set mang ding koncha hi huhdoh ute. Phat khat lai a chun Kuki le Naga jong ana kidou uvin, sopi Meitei hon lunggel thep lou jeh in tunin jong hitabang hi soh kit ahi. Mabana soh kit nalou dingin indigenous people ho pangkhom taute. Kum 29 lhin na AMCO lamkaina noiya indigenous people day kiman a kasei nom chu hichan chu ahi tia hi ama hin chan chu asei hi na. Nahon jong nana hetthem soh kei diu katahsan ten laiya, chinu seina hi neokhat ken jong kalunggel neokhat hin jep lut ning katin, kalunggel neokhat kajep lut nom chu ahile, Kabui Mother Association ho hin Naga jong kahipoi atiuvin, Kuki te chungin Meitei gal masang a konin hung suse lheh uvin, Doctor Mark Haokip chungchanga jong ina he tauvin, amaho hi Manipur lengpan Imphal sunga ehboh chule nenboh a ana pansah u ahi. Hijeh a hi phaisung kho le veng ana hao ahiuve amaho hin, Mojurikul ahin, Raigailong, Sapmanai Leikai kiti ho jong khu ana hiuve. Nahet chen nom le Malai pi le pu te Imphal a ana cheng ho ana dong jing leu chun amahon nan seipeh thei ding ding ahiuvin na. Phai sunga ipu ipa te ana cheng masa ho koma chun, hilai chun dong leu chun ama kicheh pen ding ahiuvin, amaho dong leu chun itobang ham, itobang chanchin ham ti ho chu amahon hoitah in ahin seipeh thei ding ahiuvin na. Ajeh chu tulai khangthah hon koimachan het talou ding ahiuvin, ipu ipa teu, amaho tilou ngal chu hetapon ding ahi chun, nahon het kha uleh comment dunga hung sei thei ahiuvin, Milong ho, Ukeng ne ho hi aphat seh in, Kuki te chunga hi, hitabang a hi, gal masang a pat a hi amaho suse jing hi uvin hinla. Eihon, amaho chungin bol thei ahilou le, thil setah tah ga bol ding vang ahi thei deh pon ajeh chu. Hetsoh kei u hiuvin gal ni nei ding chu koima cha inop lou jeh uva hi. Hitabang a hi eihon jong amaho hi limsah lou, ahilou donsah lou a kikoi hin. Amaho chu kichat man ahilou le, kitijat man a kibol hipon na, kitijat a sin sai lou hi, kibolpi ding jong kibolpi ngap sa hi jong le. Thil hi che dan hoitah vet ji ngai in hijeh chun, mipi hong chu mo pao pao ji pou tin, mo hi khat khat ji pou tin na. Ajeh chu min lamkai hon thil pha bol ding ahilou thil hi apha ding, min agel, angaito hin hijeh chun cholang pang hin hetthem ngai ti ti chu chomlam kimcha ka lunggel kan sei nom hin tin kipa umin tuni chanin ka channel ho jong hi neina support jing un, neina vetpi jing un. Tunin tu ban jong le, sanga hoijo le phajo a nin support jing peh ding un kitimin, tuni video kaga bol doh thei chu hichan chu ahi in na. Chua chun, sei lhinglel ahilou le, na lungdei lou lam u kasei doh kha um ong le Pathen minin kingaidam ute ti chu, achaina pen a kan sei hin tin ahi jong le tuni video chu hichan in chai tange. Nabon un ana damsel un lang, nomna chen in Pathen in umpi tauvin o.